זענען אלע כל השביעי. און וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. צו צבאות חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נתך איז דאס דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח'ן. אדם קרוב אצל עצמו שטייט אויף די גרעסטע אידן, און כמדובר כמה פעמים א דבר פלא מי לנו גדול פון משה רבינו, נוסף וואס משה קיבל תורה מסיני, און פון אים שטאמט די תורה וואס מען באקומט לכל הדורות, יעדער גדול בדורו פון וואנעט האט ער תורה און האט דעם תוקף פון תורה. און שטורעמט אז מען דארף אים פאלגן, ווארום ער זאגט אז דאס וואס שטייט אין תורה הייבט זיך דאס אן דערפון וואס משה האט מוסר געווען תורה ליהושע, און דערנאך ליהושע לזקנים וכו', און דורכגעגאנגען די פערציג דורות ווי דער רמב"ם רעכנט זיי אויס, און דורות שלאחרי זה, ביז וואנען ס'איז אנגעקומען צו אים. געפינט מען א דבר פלא ביי משה, וואס משה האט זיך זיכער מקיים געווען דעם דין אז מי שראוי להורות ואינו מורה כמוזכר לעיל, און בשעת ס'איז געווען משה בתכלית השלימות שלו אין שנת הארבעים, נאך דערויף ווי ער האט באקומען גאנץ תורה מסיני, א טייל דערפון איז ערשט נתגלה געווארן אין די שנים שלאחרי זה, אבער אין שנת הארבעים האט ער שוין באקומען כל התורה כולה. איז געטראפן א ענין אין שנת הארבעים און א ענין פון א פון א שאלה, און מ'איז געקומען מיט דער שאלה צו משה רבינו. במילא איז דאך אויף אים חל דער חיוב און דער זכות, אז מען פרעגט א שאלה און מען ווייסט דעם ענטפער, מוז מען ענטפערן. אזוי איז א דין אין תורת משה. דערציילט חומש א סיפור כפשוטו, וואס דאס ווייסט און פארשטייט אפילו א בן חמש למקרא, אז זענען געקומען בנות צלפחד. ניט איין מענטש, נאָר פֿינף מענטשן, און האָבן געפֿרעגט די זעלבע שאלה, און געפֿרעגט בײַ משה רבינו, וואָס דערבײַ זײַנען געווען כל קהל ישראל, ווי דערציילט אין חומש כפשוטו, על כל פּנים די ראשים מיט די זקנים וכו', און האָבן אים געפֿרעגט אַ שאלה אין אַ ענין עיקרי, ווי נחלה בארץ. וואס דאס איז אן ענין עיקרי ביי אידן בכלל, און ביי דור וואס האט געדארפט ארויסגיין פון מדבר און אריינגיין אין ארץ ישראל, און דאס קען זיין בכמה אופנים, אריינגיין און דארטן זיין, אדער אריינגיין און האבן דארטן א נחלה בארץ, איז דאך פארשטאנדיג דער שטורעם אין דער הוספה בשעת מען גייט אריין און מען האט א נחלה בארץ, ווי משה רבינו אליין האט געשטורעמט ווען ער האט גערעדט מיט בני גד ובני ראובן און האט עס אריינגעשטעלט אין תורה אויף וויפיל ס'איז נוגע צו האבן א נחלה בארץ, און זיי פרעגן דעמאלט די שאלה, האט משה גארניט געווארט. גאָר זיך ניט מתבונן געווען, האָט זיי גלייך אָפּגעענטפערט, אַז ווייל ער גיט איבער די די שאלה צו דעם אייבערשטן. שטעלן זיך אויף דערויף מפרשים היתכן, זאָגט מען, וואָס האָט דאָ געטראָפן, אַז די בנות צלפחד, בשעת זיי האָבן פאָרגעשלאָגן זייערע טענות, האָבן זיי אַריינגעשטעלט אַ פּאָר ווערטער, אַז והוא. צלפחד לא היה בעדת קורח. בשעת משה האט דאס דערהערט, וואס דאס איז געווען א ענין וואס האט געטראפן מיט דרייסיג ניין יאר פריער, מחלוקת קורח, האט עס משה'ן דערמאנט מיט דרייסיג ניין יאר שפעטער, האט ער זיך גלייך געכאפט אז דאס קען זיין א ענין של שוחד. קרח האט זיך געווען מחלוקתו אויף משה רבינו, און מען האט עס איצטער דערמאנט, און דערמאנט אז ס'איז געווען בעדת קרח מיט דרייסיג נייע יאר צוריק, האט ער זיך שוין געכאפט אז דאס קען אנרירן אין זיין אופן ווי ער וועט פסק'נען די שאלה. ועד כדי כך אז מ'האט עס אריינגעשטעלט אין תורה אז דאס רעדט זיך וועגן משה רבינו, און דאס רעדט זיך ווי ער איז געווען בשנת הארבעים, איז דאך א זיכערע זאך אז ער איז געווען דער משה, און משה רבינו א פוסק און א פוסק שאין אחריו להרהר. און וועגן וואס האט מען דערמאנט? וועגן א שוחד וואס האט געטראפן און באקומען און פארבונדן מיט דרייסיג ניין יאר צוריק. דורך וואס ווערט עס א סיפור אין תורה? איז דאך ווי אלע עניינים אין תורה איז דאס אויכעט א הוראה, אז דאס איז א הוראה פאר יעדער. אז זאל וויסן זיין אז יעדער מענטש האט אים דער אייבישטער באשאפן אין אזא מין אופן אז ער איז שייכות צו שוחד, ולאו דווקא שוחד אז מען גיט אים געלט און בשעת מעשה אדער א רגע לפני זה אדער שני רגעים לפני זה, א זאך וואס האט געטראפן מיט דרייסיג ניין יאר פריער. און וואס משה רבינו האט ניט געדארפט אנקומען צו ראיות אז ער איז געווען גערעכט, ווארום ער האט עס דעמאלט איבערגעגעבן דעם אייבערשטן און געזאגט אז אויב ער איז גערעכט איז בריאה יברא הוי', און ס'איז אזוי געווען. במילא האט זיך משה רבינו נישט געדארפט האבן קיין סיוע און קיין שוחד וכו', בשעת אלע האבן געזען, קרח אליין האט אויך געזען אז ס'איז געווען בריאה יברא הוי'. איז דורכגעגאנגען דרייסיג ניין יאר און מ'האט אים דערמאנט די רגע ווי ס'איז געווען איידער בריאה יברא הוי', וואס דעמאלט איז נאך געווען שייכות שתי דעות, וואס אין די צווייטע דעה איז דאך אויך געווען ראשי סנהדראות ווי רשי ברענגט אראפ, איז פון דעסטוועגן טוט ער א ענין און פסק'נט ניט קיין שאלה. און גיט עס גלייך איבער צו דעם אייבערשטן און שרייבט עס אריין אלס א הוראה אין ספר התורה, אין תורה שבכתב. על אחת כמה וכמה אט די וואס זיינען לגמרי שלא בערך צו דעם ענין, און אין א זאך וואס ער איז וואס דאס איז נוגע ברגע זה, ווארום ברגע זה פסק'נט ער פארקערט ווי כמה רבנים וואס האבן סמיכות און זאגן עס דארף טון פארקערט, איז דאך א זיכערע זאך אז ס'דארף זיין א עשה לך רב, און זאל דער רב פסק'נען אים ווי ער דארף זיך פירן, האט מען אלע זאכן גע'פועל'ט, בשעת אבער געקומען צו דער הצעה אז ווייסטו וואס? פרעג ביי א צווייטן און קלייב זיך אליין אויס דעם צווייטן, עשה לך רב, דו זאלסט זיין דער עושה, ער זאל זאלסט אים אבער נעמען אויף זיך אלס א רב, אפילו אז דאס דארף אנקומען מיט שוועריקייטן, ווארום מי ידמה לו, אויף דערויף זאגט אבער משנה עשה. ואינו מבקש אלא לפי כוחו, וויבאלד אז די משנה זאגט צו און הייסט אזוי טון, איז א זיכערע זאך אז יעדערער קען דאס אויספירן ביי זיך, אויב ער וועט נאר וועלן מיט אן אמת. און אט דעמאלט האט מען די הבטחה אז ס'וועט זיין וויבאלד ער וויל מיט אן אמת און מקיים זיין עשה לך רב מיט אן אמת. און ס'וועט אנקומען מיט יגיעה, איז האט מען די הבטחה אז יגעת וועט זיין ומצאת. וואס דערפאר כאמור דאס איז נישט סתם א ענין מיט א ציווי המשנה, וואס דאס איז צווישן כמה וכמה ציוויים, און אזוי ווי ער האט זיך כמה וכמה ציוויים ווייס ער נישט מיט וואס ער פריער אנהייבן, וועט ער דאס אפלייגן אויף א זמן לאחרי זה. זאגט מען עשה לך רב איז א ציווי וואס איז נוגע בכל יום ויום, ווארום דו ביסט א נוגע בדבר בכל עניניך, יעדער טאג איז עביד עבידתיה, האסט א ריבוי ענינים וואס דו דארפסט טון, און מצד וואס אדם קרוב אצל עצמו. קענסטו נישט שטעלן אויף זיך אז ס'איז א זיכערע זאך אז דו טוסט וואס ווי מען דארף טון און וואס מען דארף טון, נאך מערער איז דאך דערפון פארשטאנדיג אז א ציווי ראשון בכל ציוויים ראשונים, כדי ער זאל וויסן ווי אזוי צו מקיים זיין די ציוויים, דארף ער מקיים זיין דעם ציווי שלפני זה, עשה לך רב, וויבאלד אז א ציווי וואס ער האט געהערט פון א צווייטן, אנדערע ציוויים וואס ער האט געהערט פון א צווייטן, אז קאן גאר זיין אז ער איז נישט גערעכט און ס'קאן גאר זיין אז ס'איז פארקערט. תומך במוסדות לובאוויטש, נאחל בריאות והצלחה. ואין צריך ליקח ליתן לי שוחד בשביל ווייל די מתנה ביהודים זה מספיק, על אחת כמה וכמה כשהשוחד אין אדם בעל הבית ואם יקבל שוחד אזי יעבור אינו פיקחו מבלי לשאול רשותם בזה, הרי אני כבר איני אינו בזה, אבל בכל אופן אם תעשה בכפליים אזי תהיינה גם הברכות בכפליים. דאנט דרייוו מי, איי העוו מאני, איי דימענד אוו יו עניוועי. אני גם מצד אבי, אני משושלת חב"ד. אבי היה חב"דניק. אל תתן לי שוחד כי אין אתה זקוק לזה. ברכה והצלחה, בשורות טובות. אויב ביים רבי'ן א ספר דער רבי ווערט דא דערמאנט, דעם צווייטע מאל וואס איך שיק, פאר דריי יאר געשיקט דעם ספר, דער רבי ווערט דא דערמאנט. דאס זאלסט מיר געבן שוחד? חס ושלום, אז מ'גיט ביי א גוטן א תגובה פאר ראש השנה איז גוט צו זיין אויפן מח. וואס רעדן בשעת מ'זאגט שוחד איז דאס לאו דווקא א ענין פון לגריעותא, זאגן אמאל שוחד דארף זיין א גוטן אופן. דאס איז די כוונה. זאגן זאל דער אייבערשטער העלפן זאלסט האבן גוטע בשורות און יפוצו מעינותיך חוצה. אמן. דער רמב ם שרייבט אין בספרו הלכות הלכות אז דאס וואס איז נוגע איידער דעם זמן פון תקופה שניה, וואס דאס איז טאקע כולל די בית המקדש השלישי, דערפאר ברענגט ער אראפ אט די הלכות, ס'איז אבער נישט בהכרח אז דאס זאל כולל זיין די תקופה פון ימות פון תחיית המתים, וואס דאס איז איינע פון די ביאורים פארוואס ער ברענגט עס נישט אראפ אין הלכות הלכות. ווארום אט דארטן רעדט ער אלץ וועגן אט די עניינים וואס זיי זיינען פארבונדן מיט די תקופות הלכות משיח און מלחמותיו, וואס זיי זיינען פארבונדן מיט דער תקופה פון עולם כמנהגו נוהג. דערנאך ווערט אין עולם א שינוי, און א שינוי עיקרי, אין אן אופן פון הקיצו ורננו שוכני עפר, כולל אויכעט, וואס אט דעמאלט ווערט אויכעט דער תורה חדשה מאתי תצא, אז דער אייבערשטער אליין לערנט תורה און משיח אליין לערנט תורה עם כל העם כולו, אפילו מיט משה רבינו און אפילו מיט די אבות, ווי ער איז מבאר בארוכה אין שערי האמונה פון דעם מיטעלן רבי'ן, אז הנה ישכיל עבדי ירום ונישא מאוד, וואס דאס גייט דאך אויף משיח און טייטשט אפ אין תנחומא אז דאס גייט אויף די אבות און אז גייט אויף משה רבינו און גייט אויף אדם הראשון וכו' וכו' אדער קרוב למשה ווי די גירסא שבדבר. יהי רצון, יהי רצון, יהי. יהי רצון, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. שבנו בית המקדש.